Ho scoperto una cosa che non pensavo fosse scopribile Vincere Piggy ma senza chiavi A quanto pare è stato scoperto un glitch su Roblox Piggy In cui alla fine potete prendere le chiavi nelle stanze chiuse Devo assolutamente provarlo E non lo voglio fare solo una volta Non lo voglio fare solo due volte Ma lo voglio fare come minimo 10 volte Sto sperando Quindi è il momento di farsi bagnare da Piggy Certo che vi divertirò in questo video Mettiamo subito play Ah già in casa Ciao Nunut Quanto tempo Guarda solo 4 minuti e 50 E dobbiamo provare Ah c'è Piggy Proviamo a fare quello che voglio fare io D'accordo Ha messo trappolo ovunque questa Piggy È troppo forte Allora quello che devo fare io essenzialmente È provare a sbloccare le cose Che è già tutto sbloccato Quindi è inutile sbloccare È già tutto sbloccato Pure qua No qua non è sbloccato Allora proviamoci di qua Allora si fa così Si abbassano le persone Si fanno crouch Poi si fa così Ah ah C'ero quasi C'ero quasi Devo andare contro Si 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 Ho preso la pistola Ever Credo che sei il traditore Ma Disparo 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 Ci ho le pile scariche Ever Ma perché devi essere il mio podcast personale in questo momento Non vedi che sto facendo qualcosa di importante Farmi parlare da Piggy Non mi seguire tutto il tempo Ho capito che sei un follower Però Io lo considero stalking questo Non lo considero follower Vabbè Che cosa possiamo fare Ho preso la gun Ma non mi serve a nulla Ho bisogno di un martello Andiamo sopra Cerchiamo di utilizzare questa specie di Trucchetto Per Per aprire qua Proviamoci almeno No Ma ragazzi Ce l'è tutto sblocato Siamo ripartiti Comunque Troppo forte C'è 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 Carnival Questa mappa è stupenda Perché proprio su questa mappa Io posso fare una cosa bellina Ovvero se questa cassaforte è Oh Mettiamoci qua Oh Ci siamo già dentro Siamo quasi dentro Siamo quasi dentro Ce la faccio Ce la faccio Non ti preoccupare Peppa porchetta Peppa porchetta Guarda c'è un martello Per batterti Peppa porchetta Sì Ho il martello Easy E questa l'abbiamo fatta Quindi Tac Tac Completiamo sto game Completiamo Oh Per favore Non traditemi Non ora Non ora Non traditemi Non traditemi Prendiamo sta chiave Mergentata E siamo a contatore Di volte in cui ho utilizzato Sto trucchetto Tre Se vuoi lo utilizzo Per di più Ora manca solo il codice Ma il codice Posso anche utilizzarlo Qua Non guardarmi Bravo Bravo Potticino Vediamo Utilizzo Non mi devo far uccidere Al traditore Posso utilizzarlo Posso prenderlo No Non posso prenderlo Non mi uccidere No Non mi uccidere No Quello è il traditore Lo so Lo so È il traditore Non mi fido di te Alla chiave Però devo completarlo Mi manca solo La chiave inglese E L'altro coso No Qualcuno ha la chiave inglese Mi ha aperto Sì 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 Abbiamo vinto Abbiamo vinto Victory Forza Te la prendo Te la prendo E c'eri tu là Se non ce l'hai Sì Abbiamo vinto Abbiamo vinto Dimmi di sì Sì Carota Siamo a 4 No Sì L'ha affettato Aiuto Non doveva andare così Devo dare la carota a banni Anzi no Facciamo In questo modo Una chiave inglese E non ho paura Di utilizzarla Ok Che ho preso il coso Di banni Però se Solo che È troppo Lontano Quello che Devo prendere No Non ce la famo qua È troppo lontano Saliamo Saliamo Mamma mia Zizi Non andiamo Contro Zizi Che fai gli aspettati Ci rende prosciu Martello Ho lasciato la chiave inglese dentro Però Che importa Che ce ne importa Abbiamo il martello Questo è l'importante Crudo o cotto Ma papà È un biscotto Ma papà Ma papà L'ho affettato Però Siamo arrivati a 5 Siamo a buon punto A 10 forse Ci arriviamo C'è altro Che andare in giro Aprire le porte Cercare le chiavi Sento l'odore del bann Ah No Non l'acca Non l'acca Non l'acca Mi scusi Non volevo Prenderle in giro Però L'ho vista Fare un po' Passettini E siamo a 6 Che c'è la chiave rossa Sì Ce l'ho Siamo a 6 Siamo a 6 Quanto mi posso divertire A fare tutto questo Così Devo Devo Ah Qua la devo mettere La chiave rossa Non facciamoci sentire Da La peppina Il caffè della peppina Non si beve La mattina Ne colla Dove Il caffè della peppina Non si beve La mattina Ne colla Ne colla Ma porco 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 Aiuto C'è un porco Che mi segue Ehm Ho una chiave Credo Ah no Ho un Una chiave Appunto inglese Solo che questa è una chiave inglese Che devo aggiustare Ah devo aggiustare Il tram Te l'ho giusto io Il tram Andiamo Partito Sono riuscito a completare il treno No ma qua io proprio mi bannano Assolutamente Non ti preoccupare banni Sopravviverai Fallo per tutti i maiali Io direi di provarci l'ultima volta L'ultima volta in Insidio Ehi Pinghi Ehi Peppa Adesso sai che ti faccio Adesso ci faccio Proprio le cose più brutte al mondo Vediamo se funziona Vediamo se insidio funziona Dai che Dai che forse ce la fa No raga Qua non posso Qua non posso E devo correre E devo correre E devo correre E devo fare qualcosa Ce la devo fare Oh la carta La carta verde Ok Dai per stavolta utilizziamo la carta Solo per stavolta Utilizziamo La visa Qua E invece qua no E invece qua Invece qua Te lo faccio vedere io Come si fa Te lo faccio vedere io Come si fa Te lo faccio vedere Pistola Ah Ho rimesso dentro la carta più importante Un attimo Cambiamo Grazie Ora la carta inutile dentro Ma Ma qua c'è il fuoco Oddio Posso gliciare il fuoco Oppure mi faccio Oppure facevo Ah chi è arrostita La nonna arrostita La nonna Faccio la nonna arrostita Ve la cuoce in padella Con i quattro salti Dov'è quel Oh no Stai inseguendo Stai inseguendo la ragazzina Scappate No È l'elefante È l'elefante Aaaaaa Non io Non io Non io Non io Segui l'altro Segui l'altro essere umano E se ti chiudessi Tec Chiudo Perdi le metracce Perdi le metracce Perdi le Perdi le Non le perde Non le perde Non le perde Va bene Non è importanza Abbiamo La chiave ragione Quindi utilizziamola Salgo sopra La carta blu Carta blu Vai così Sì Io me la prendo Però non la voglio utilizzare Perché voglio provarcela A fare Senza carta blu Bravo Bravo Ciollesca Ciollesca Ottimo Bistecca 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 Quante bistecche Vedo là Mamma mia Oddio Mi seguono due Un elefante E una nonnina La nonnina Dell'unitudes Aiuto Non mi seguite Per carità Ma perché segui solo me Segui tutt'altri Segui questi Segui questi Bravo Bravo Così Così Prima a fare Sì Ho l'erba Ho l'erba Ho l'erba Sì Vattengli l'erba Vai Ha funzionato Ragazzi ha funzionato L'ha funzionato senza carta blu Non c'è bisogno della carta blu Ragazzi Siamo troppo morti Questo sì Estra Estra Svegliati Estra Estra Arrospicchia Estra Me ne vado Se tu muori muori Non uccidere me Uccidi Estra Ti posso uccidere Estra Oh Non voglio perdere Non voglio essere infilzato Non voglio mai essere infilzato da qualcosa Bene Questo Questo è più importante Chi ha l'estintore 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 Ce l'aveva essere l'estintore Mamma mia no Mamma mia no Qualcuno ha messo la plank Sì sì Brava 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 Non ce la famo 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 No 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 Abbiamo perso Maledizione Abbiamo perso No Ah Ci riprovo All'ultima volta Ci provo un'altra volta Ho finito L'abbiamo provato Ci siamo divertiti L'abbiamo fatto un sacco di volte E nulla Epico Ok Io spero tantissimo che questo video vi sia piaciuto Iscrivetevi al canale ragazzi se non l'avete ancora fatto C'è un sacco di pollice in su E noi ci vediamo ad un prossimo video E Ciao